Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ben, ini dia tamu yang kita tunggu-tunggu nyampe juga akhirnya. Ya. Iya, Bang. Bang naik patas ke pasar Minggu nemu bungkusan pepaya mateng. Maksud abang? Terus terang hati saya was-was selama menunggu, saya kirain abang sama rombongan kagak jadi datang. Oh, kagak jadi datang. Iya. Bang, kalau makan paya ambil yang matang dari jalan kaki membeli manggis. Kalau saya kagak jadi datang nih, pengantin berdua bisa pada nangis. Lah, emang apa pada nangis? Ya kalau kagak jadi naik ke pelaminan. Lagian bang, bukan apa bang, kue pempek kan baru aja mateng. Ya. Rasanya enak, banyak yang nyobain. Maksud abang? Kalau sampai abang sama pengantin kagak jadi datang, terpaksa si Freddy yang kena gantiin. Oh, ini yang gantiin. Iya, saya, Bang. Buset, enak aja. Lah coba itu. Itu coba posisiin speaker ya. Bang, kota Mekah, kota keramat, kalau ngomong abang kudu hati-hati. Saya melangkah sama rombongan pengantin dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang pengen diterima dengan senang hati? Ya tentunya begitu ya. Kira-kira bisa kagak? Terancam. Iya, lu? Kagak bisa? Kagak bisa bang, ini tanah-tanah Betawi bang. Bang asal tahu aja. Buah semangka di atas meja oleh-oleh dari menantu. Kalau abang mau melangkah boleh-boleh aja. Tapi rubuhin dulu saya punya palang pintu. Oh, jadi gua punya palang pintu. Ya. Begitu. Eh bang, tinta di atas batu, batu bertinta gua liatin. Jangan kata palang pintu, palang kereta jago gua gigitin. Raya. Ya bu, emang ayat ini Rahmat Yasin. Jadi abang udah siap bawa jago? Gua siap, gua jago. Kalau begitu bang, ketemu kawan di Jatinegara beliin sendal buat anaknya. Sebelum abang lawan saya punya jawara, saya pengen lihat modal apa yang abang punya. Begitu. Ini lebihnya juga. Mana tong, coba gue lihat, tunjukin kemaluan lu. Japin. Eh, kemampuan, kemampuan. Nah, Amat cuma segitu. Adek gue juga bisa kayak gitu. Eh, ini lu lihat beras bulog. Ini bukan beras bulog, ini namanya galon. Biru-biru begitu sih. Apa lagi ada? Banyak lagi. Udah, cukup. Buktiin siapa yang bakal jatuh duluan. Lu apa dia duluan? Eh, sebelum lu berantem, gue bilangin sama lu. Lu kudu menang lawan dia. Pasti, Bang. Kalau lu menang, ntar bakal gua ajak makan. Restoran, Bang. Kelas mana? Eh, buset. Mana? Dia mah doyan kedok kok. Bang. Nih. Eh, buset. Gua balang. Bang, bang, bener bang. Yuk. Hut. Tuh. Nih. Tuh. Eh, goblok. Ayo. Ya lu ngomong apa? Gua kepret lu. Ayo. Nih, tuh. Nih. Awas. Nih. Nih. Tuh, bis lo. Pamit yo. Tuh. Nih, nih, nih. Tuh. Nih. Ah, apa? Udah apa gua. Eh, udah. Santai. Udahlah. Udah, Lu habisin nggak ada kayak maling orang. Menang badan gede doang sih. Ya, Gimana sih? iya, makanya jangan macem-macem lo pensil 2B. Eh, gua kasih ilmu dulu dia. Gimana? Makan soto di Rawamangun, abis gajian tanggal muda, lu jatuh segera bangun. Nih, gua kasih ajian pemikat janda. Apa bukti dia kata bangun, bangun. Dia mah nggak doyan janda dia mah. Doyannya? Nenek-nenek cebok. Eh, gimana? Jago lu dijatuh lagi? Masih ada? Eh, masih ada, Bang. Oh, berarti ini raja terakhir. Ya. Mana dia? Bang, lu lawan dia boleh menang, tapi lu lawan gua belum tentu lu kalah. Eh, biarin, Bang, Biar dia urusan gua. Biar ini sakit. Oh, jadi Emangnya lu nggak tahu siapa gua? Eh bang, kenalin bang, nama gua Diki, orangnya manis, mata gua jeli. Dan gua ada yang nyawer. Eh bang, musuh nggak pernah gua cari, kalau ada depan mata, pantangan buat gua lari. Oh, pantangan buat lari, Bang. Ya iya bang. Bagaimana gua mau lari, orang banyak banget rombongan besan. Iya, makanya. Bang. Nenek-nenek lagi. Sebelumnya ada jangkrik, bukan sembarang jangkrik. Jangkrik ditangkap buntutnya muter. Eh, maksud abang pak gimana? Liatin permainan gua cingkrik kali tangkap mental 10 meter. Abai mana abai? Ya. Coba. Eh bang, gak usah banyak cerita, gak usah banyak cincong bang. Di sono kentang, di sini kentang, kentang semua. Gua iris-iris, gua masukin dalam kaleng. Nah, Eh bang, lu nantang, gua nantang. Terus. Lu pukul. Lu tangkis sambil meleng. Hebat juga begitu dong. Nah, mangkok ayam. Oh, mana sih? Aman. Gua keinjak sampai begitu nanti tengah. Cinta gua jadi. Aduh, lamin. Tang tang pada tang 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 tang. Kurang itu. Hei. Hi. Ha. Hi. Nah, gitu apa dari tadi siapa sih ini? Bang, buset bawa eling dari tadi gua main udah. Aw aw aw, enggak ada yang lempar, baru ada 17.000 kita hitung. Oh begitu, iya. Awas hati-hati saudara. Lu jangan mati begitu, ini mah gua kejar dong. Ah, ujung apa ya? Taruh bawah aja. Ya. Hi. Hi. Hei. Sambil golok saya diambil. Golok saya. Lu jangan takut Sempora Kampung Megawati. Ini gua ambil. Udah cepet banget tangannya. Sempora Kampung Megawati ke Doya terus jalannya. Banyak jawara lu ke Jamati keluarin jurus pukulannya. Tunggu bang, udah pagi buat abang. Eh bang, kalau siang jangan nyalain lampu sebab udah ada cahaya matahari. Ya. Eh bang, terus terang ayo udah nggak mampu, abang yang mau kawin, abang lawan sendiri. Nanti jangan macam-macam gua kepet lu. Udah lu yang lawan apa lu? Itu 17.000 dia tuh bayar lu. Ini masih kurang. Ya tenang baik. Ini dapat milku 2. Nah, awas. 4, 1. Bagaimana saudara? Namanya kita jago lu udah pada Ya, ayo bang. Kan banyak subsidi bang. Iya, lu mau bagian mana kayak? Jadi bagaimana saudara urusannya? Jago abang udah pada rubuh semua. Apakah saya diperkenankan masuk pertama Tuan Sinta? Tuan Sinta, Nyonya Sinta. Ya bang, kalau begitu kagak ada halangan lagi buat saya ngalang-ngalangin abang. Abang Ya. kedua mempelai buat masuk ke dalam. Alhamdulillah. Pakai segala kalah. Ya, itu makan kali mah. Ya udah bang, sebelum abang masuk saya punya persyaratan satu lagi bang. Ya, bagaimana? Makan permen di Kampung Keramat, makannya lewat Rawajanti. Ya, Ini 20. langsung. Kalau pengantin pengen selamat, saya pengen lihat pengantin laki mengaji. Oh, ngaji. Ngaji bang. Iya, namanya pengantin laki, pemimpin daripada rumah tangga, dia harus rajin ngaji, rajin sujud. Abang kagak usah khawatir belajar laten, belajar tahajud, baca syahadat, kunci ibadah. Pengantin laki ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Tuh, ini nih mantu yang ditunggu-tunggu nih. Tabok bapaknya. Kan kata gua. Ya udah bang, kalau begitu bang, permintaan dari dalam, permintaan dari orang tua bang, katanya pengantin laki suruh baca Yasin 3 kali balik aja bang. Buset, akhirnya 40 hari. Dipersilakan Bapak untuk membacakan surat Al-Fatihah. Amin. Alhamdulillah. Sedih banget, suaranya enak banget. Kaki gua keinjak. Ayo, ambil, ambil, silakan. Ambil, ambil, ambil. Amat ya. Ustaz. Ayo, Lumayan. Goceng. Goceng buat beli bubur. Oke. Udah ya semuanya, alhamdulillah. Gitu, Bapak Malik. Ya udah, Bang, kalau begitu seluruh persyaratan udah Abang lewatin, udah ada Abang penuhin. Tapi sebelumnya saya punya pantun buat pengantin, Bang. Baik, buat Pergi pengantin. Haji ke kota Mekah salah satu rukun Islam yang kelima. Ya. Berjanjilah pengantin setelah menikah hidup rukun dalam rumah tangga. Amin. Kalau begitu, Bang, kepul tangan beli kemoceng, nangkep ikan dari keramba buat tamu yang kondangan goceng, kalau makan jangan pada nambah. Ya. Silakan. Allah.